Sunday school. Kama ni kwa Yesu Kristo, amen. Achunga. Amen. Kwa Thomas Luluka, o sindiswa, amen. Hallelujah. Yesu, amen. As now is declaration, Matthew chapter 27. So I'll follow from verse 45. Kutheke kuthabathela kwilixa lesithandathu kwada kwesa kwilixa lesithoba kwehla ubumnyama phezu kwawo wonke umhlaba. Ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi, Eli lamasabathani, oko kukuthi Thixo wam undishiya ngani na. Xenye ke yabeme khona yakuva yathi, lo mntu ubiza uEliya. Isuka wagijima kwawoko omnye kubo, wathabatha imfundo, wayizalisa ngeviniga, wayifaka engqolweni umseze. Amen. Yes. Above all wonders the world has ever known, above all kingdoms and all the ways of man, you were here before the world began. Crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall, and you thought of me above all. Hallelujah. Yes. See, fakela amazwi phezulu kule ndawo. Amen. Ndingayibamba indawo ethi uThixo lo ukwiklasi yakhe yedwa. And akho nepope engazama ithi ifuna ukusondela phambili. Amen. Nendoda ethile yazoya phezulu ayekho nokusondela kula class kaThixo. Amen. Uzimele yedwa uThixo akanantanga. Amen. Amen. NeBhayibhile ithi is holiness personified. Amen. uThixo wethu lo. Amen. Sivuye suke apha ekhwaza lamazwi after ebesibhidela abafarasi nabanye abantu abesithi mna nobawo sibaye. Amen. Nithi nifuna amandla amabini hayi kuyandinginela nobawo. Amen. But simva apha esithi bawo udishiyelane na. Amen.
laa nto ebesipidi nawamhleka abanye ebengathunye naye nanobawo kwizinto zonke azenzayo ukuthi yena okakwenzayo kukophe kuye uThixo akazenzeli yena. Amen. But wadandula uYesu ngale moment. Amen. Bawo ndishiyela mina. Amen. uThixo ke noba ungaleli inyembezi akasitholi standard. Noba ungathi hayi kodwa akaqhakola zinyawo na hands ngaba ngumuntu omkhulezwe akazi ukucingela ukuthi kodwa hayi andikucingele shem. Maye ngcwele uThixo ungcwele uThixo khaya. Ayinegotiate loo nto leyo. Amen. Noba ungeza nenyembezi uma iyavakala but uThixo akazi usithola istandard. Amen. Athi make ndiye kuba ngcwele ndikwenzelelele because iyazivisa izathu zakho. Ayisebenzi uThixo loo nto. Amen. Ubamba uThixo lento ayiyo. Hence nathi samona nje uThixo wabamba istandard sakhe dokusomona simonile. Ungabeka umntana omncinci ubeka ipolisi ubeka ubongameli ndithathe ndidakanyana mama ndijutshele umntana uzawukhala zikum. Once ndajutshela ipolisi iyahluka indaba. Amen. Because umuntu omthetho lwa. But once ndabethe umongameli ngodaka then sikhulu isigwebo sami. Nothi kunjalo akasehlisa istandard sathi nasingagezelana thina phezantsi. But mayifika kuthi iyatshintsha indaba. Amen. So uYesu ubaleke uJohn le ndaba. Abantu bathi hayi bengabuye nalo ezosihlangula ukuthi hayi nansi mfana kaThixo ethwalisa isisona sehlabathi. Because wayeyazi le ndaba ibhlungu azawudlula kuyo Yesu engafuna ukuzeyamanisa naye. This man of God does now yenza into yenziwe nguYesu noba sizama ukusondela nje phambi kuye ngokwezenzo zaso. But uJohn wathi nansi mfana mina ndiyancipha makande yena uYesu. Because ebona ukuthi ukuphala isono sehlabathi asikhanyanethe. Amen. uYesu kumnandi sometimes into abeBhayibheli uyakwazi uvuya ngenhlungu. Le nto ibeyinhlungu kuYesu apha uthi ibalulekile. Amen. Le nto ke ushiya bakhe uThixo kubalulekile apha kuthi. Amen. Siba bakhe uThixo uYesu thina sibe sasondela apha kuthi. Amen. Because nebephala isono sehlabathi sonke uYesu then uThixo akasithola istandard na kuYesu. Uthwala isono sehlabathi then I have abantu kushiya. Ndikhawula iconnection mina nawe imfa ukufa kunaphakade. Amen. Then thina ngokushiya kaYesu then thina safumana ubomi. Sivuya ngenhlungu yakhe. Amen. Lezo izinto thina sasiba ungobandezeliwe kanti hayi watyunyuzwa ngenxa yezihaqo zethu. Amen. Ubetho lokuba sibe noxolo noThixo laba phezulu kwakhe. Amen. Namhlanje sivuyiswa kukufa kwakhe. If ebengefanga uYesu eyijoke yokuhlangana kwethu kule ndawo. If kangashiwe nguThixo ngeyijoke ukuhlangana kwethu kule ndawo. Elona lo ngezizamela sheba zawuya njani ukuthi xa uThixo akasithoba istandard yathatha yena ukuthi ese azosifela because uyayedwa pha. Bazamile abaprofeti ngenkunzi senkomo nazo but khange sikwazi ukumeet istandard. Kwanele ehlengwe kwakho uThixo because he is holy, he is great and where do now amandla ukuzithwala isono sehlabathi. Father ungishela nina luvuyo ukuthola ibalulekile ukuthi uYesu ashiwe uze thina sibe noxolo noThixo. Mayivala uPaulo ukuthi wathi ongazali lesono lenziwe isono ukuze thina sibe ukulunga phakathi. Amen. So uYesu ushiya ngenjongo uThixo uze thina sikwazi singene ebukulungani